élèves et bienvenue dans notre nouvelle vidéo de l'orthographe, le pluriel des noms composés, dans l'objectif d'opérer des transformations sur les noms composés. D'accord, ce que je sais, écrit des mots qui se terminent par ou et des mots qui se terminent par e. Par exemple, les noms qui se terminent par ou, talan bijou, chou, le fou, hibou, etc. Les mots qui se terminent par e, par exemple, le lieu, le pneu, le feu, le vous, le veut. D'accord? La deuxième question, c'est écrire une phrase avec peu et peu. La première phrase, c'est cette école a peu d'élèves. Deuxième, avec peu, avec T. Il peut se mettre en colère. D'accord? Deuxième mot, c'est j'observe et je découvre. J'observe et je découvre. Maintenant, un texte des phrases, pardon. La première phrase, A, B, C, D. On a la phrase, A. Ce tableau représente un oiseau-mouche. Ces artistes a peint des oiseaux-mouches. Ce tableau est un chef d'œuvre. Dans cette galerie, il n'y a que des chefs d'œuvre. Je manipule et je réfléchis. Première question, c'est, premièrement, observe les noms en couleur. De combien de mots sont-ils formés? يعني هاد les mots qui ont couleur oiseau-mouche. عندنا oiseau-mouche, عندنا chef d'œuvre, عندنا chef d'œuvre. دونك شحال عندنا ديال لي مون هنايا؟ هاد لي مون اون كولور اللي ملونين هنايا من شحال من مون كيتكون هنايا؟ عندنا وازون، عندنا موش، دونك دو مون. هنا وازون، موش، دو مون. غير هنايا في سانغولي وهنا بلوريال. داكوغ. هنايا عندنا شاف دوفغ، يعني هنا عندنا 3. عندنا شاف. هنايا دي سي دو، c'est une préposition. D'accord? Ouvre. C'est un nom, donc. Bon nom. Observe les noms en couleur. De combien ils? Ils sont formés de. Ils sont formés. sont formés de. Pardon. De deux mots. De deux mots. Et de 3 mots, d'accord? Et de 3 mots. La deuxième question, quelle est la nature des mots qui forment chaque nom? Ni كنهضروا على la nature, c'est-à-dire واش nom, واش adjectif, واش adverbe, صافي. La nature ديال الاولى عندنا oiseau mouche, nom plus nom. oiseau mouche c'est nom plus nom. هنا عندنا chef d'œuvre, هنا nom plus préposition plus nom. d'accord? هاد deux راها préposition. نجيو نكتبو هنايا، غتكتبو la nature des mots qui se forment وديرو الاولى مثلا oiseau. هنا oiseau، هنا mouche، oiseau mouche. هنا هادي nom plus nom. d'accord. هنا عاوتاني عندنا chef d'œuvre، chef d'œuvre. هادي عندنا nom plus préposition plus nom. d'accord. La troisième question, c'est compare les phrases A et B. Que remarques-tu? عندنا A, B. A, B, pardon. Ce tableau représente un oiseau-mouche. Ces artistes ont peint des oiseaux-mouches. La phrase en singulier et la phrase B au pluriel, d'accord? عندنا هنايا X.
عندنا وازون هنايا في البلوريال زدنا لها اكس، موش زدنا لها اس. داكوغ لا فراز ان عندنا ان singulier et B en pluriel. D'accord. Quatrième question, c'est quel est le singulier de chaque nom. Chaque nom, شنو هو le singulier ديالو. Donc عندنا وازون موش le singulier ديالو سي وازون موش. عندنا chef d'oeuvre chef d'oeuvre donc كتبوهم هنايا. هاهي وازون موش باردون موش دي وازون. مهم بلا ما نديرو دي يا وازون موش نزيدو اس. هنايا شاف دوغ دوغ تولنا شاف دوغ. داكوغ هنا ما زدنالاش اس، هايدي بلوغي ديالها مفيهاش اس، احنا نشوفو علاش. داكوغ نمشيو لجغرافيا. قالك dans les noms composés seuls le nom et l'adjectif peuvent se mettre au pluriel si le sens le permet. عندنا إلا كان قالك لو نون في الاخر في لي نون كومبوزي لو نون و لادجيكتيف هما اللي كنديروهم في البلوريال، ما عدا الا كان لو سونس ما صالحش. كاين دي زيكسيبسيون. داكوغ نقولوا مثلا هنا ليكسيبسيون اللي عندنا مثلا تيت الراس تيت صافي. هنايا تيت عندنا اكسيبسيون فيه. هنايا دي وازون موش نون بلس نون. داكوغ درنا لهم بلوريال بجوج. دي وازون موش بجوج هون نون بلس نون دونك بجوج يكون فيهم بلوريال. هنايا دي زاباجور هنا عندنا فيرب بلس نون. لو فيرب ما كيتبدلش، غير تلقاو الفيرب ما غيتبدلش كاع صافي كيما كاين لو فيرب غتخليوه، ما غديروا لو فيرب ما عندوش البلوريال ديالو في لي نون كومبوزي. دي روج غارك adjectif بلس نون دونك عادي ما عندناش مشكل زدنا لهم اس. دي زابويتات هنايا واخا عندنا هذا واخا عندنا راه نون وهذا نون ولكن تيت كنقولوا راس دي زابويتات. يعني كاين دي زيكسيبسيون هنا مثلا دي سافوار فير لو فيرب سافوار لو فيرب فير. فيرب بلس فيرب راه حنا ما كنقيسوهمش. فيرب بلس فيرب ما كيكونش عندهم pluriel صافي. Deuxième, lorsque le nom composé est formé de deux noms unis par une préposition, en général, seul le premier s'accorde. قالك ملي كيكون عندنا نون كومبوزي بيناتهم بريبوزيسيون مثلا دو هنايا بار. داكوغ مثلا دي شيف دوفر دي بون دو تير. قالك سوف لو بروميير نون اللي قبل البروبوزيسيون لي بروميير نون هو اللي كنديرو له لو بلوريال صافي. مثلا شيف دوفر هنايا شيف هي اللي نديرو لها بلوريال. بون دو تير بوم هي اللي نديرو لها بلوريال. Troisième cas, quand la préposition est sous-entendue, le second nom ne s'accorde pas. مثلا des timbres كتنطق ديك بوست دي تامبر دو بوست ياك كتجيكم ديك تامبر دو بوست كتبغيو تقول ديك البريبوزيسيون ملي كتجيكم في بحال اللي كتسمعوها دي تامبر بوست غديروا لها بحال هذا غديروا لها البلوريال البروميير نون صافي. داكوغ منين تسمع عندكم ديك غتكون ديك البريبوزيسيون تامبر بوست كتسمعوا ديك دي تامبر دو بوست بحال اللي كاينه دو دونك بحال هادي غتزيدوا اس البروميير مون. داكوغ هادي لا باج الاولى 182. نتمنى تكونوا فهمتوا شويه البلوريال دي نون كومبوزي. داكوغ تلاقاو في حصه اخرى نكملوا ان شاء الله الصفحه 183.